Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 13 tarík Februari 2025, bicibbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, Mog bagi terrorist AA torfóttu zulum ókkol goronor zoriya Butidongot házar házar manúic ókkol óiye begór. Hódor baáre Arkanot dórmo forok gorí musolman ókkolóre zulum goródde iínor babote sinta zahir goijjé ARSA ye. Zalem terrorist AA ye sairjon Bangladecór mas maroiya maincóre dóri féille bekanuni. Behód hódor baára zulum gorédde iín hotodin fúnjoti saá foribóu buli hoi kempottú goijjé sinta zahir. Hóboror tafsir. Zalem Mog bagiye ohónor woktót mazé zaga bozagat zulum ókkol musolsol gorér, nanan torikar zulum ókkol gorédde iín aijjó fúnjoti manúic ókkolóttu boddac gorá forer buli manúic ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Butidongot mazé Februarir 11 taríkot mazé zalem Mog bagir torfóttu fara ókkol bañdí táikke de asé, fara iínoré hálik gorí dibólla buli hókum ókkol diyé. Hókum híinoré nomanedde óito gelé tará manúic ókkolóre guli maribóu hoiyé, aró tará fain ókkol goríbou hoiyé de étolla buli manúic ókkol AA r zulumottu basibólla buli nizor fara eri diyéne házar házar manúic mura ar bilot mazé besáhara óigiyoi goi de endilla hóbor zana giyé. 11 tarík Februari 8 baze 7 minitor mazé beinna Noden Butidongottu házar házar manúic ókkol nizor fara eri diyéne bil edda murat mazé toitta sáhara loi táikke de endilla hóbor zana giyé. Bout fara ókkolóttu manúic ókkol gór eri diyéne besáhara óiye, héçe bútor Meyenar, Zadipe, Depe Seyar, Meyetong, Mizanze, Monupara, Lowe Penca, héndilla bout fara ókkolóttu házar házar manúic ókkol Mog bagiye hókum diyé de hétolla buli nizor górottu dhore bóre maribóu de étolla, edda zulum ókkol goríbou de étolla buli Noden Butidongottu házar házar manúic ókkol nizor fara eri diyéne begór óigiyoi goi buli Butidongottu perecani zahir gorí hoiyé. Yián óilde VOA r report. Walaikum assalam, kemon asó? Ahónor woktót Arkanot mazé zalem Mog bagir torfóttu 14wán cóororé kobza goríyene Arkanot mazé dórmo forok goríyene zalem terrorist AA r torfóttu cúdu cúdu musolman ókkolóre zai zulum gorédde iín bicí dhoóñr ekkán sintar hotá buli ARSA r torfóttu sinta zahir gorí hoiyé. Fúañti fúañti ziín niki Arkanor musolman ókkolór rehbar gorór buli hoiyéne dhoóñr dhoóñr gola fáçi Bárot decóttu añára rehbar, añára lidar buli hoi nam dabi goré de asé, taráttu yó ohónor woktót mazé musolsol zalem terrorist AA ye zulum gorédde iínor babote awaz tulá foribóu buli hoi ARSA r torfóttu hoiyé. Cúdu koumor namot mazé dhek maille noóibou, koumolla buli hotá yó hoó foribóu, koumor namot dhek mari mari dhoóñr dhoóñr mojilic ókkolót zai fothu besi hade iín honó woktót koumor hámdorodi raké de noó, koumor hámdorodi óiye de koumolla hákikotót ham gorá foribóu, hákikotót ham gorí koumor mustakbalolla báfi za foribóu. Héndilla ódde óile koumor rehbar buli dhek mari fare buli hoi ARSA r torfóttu hoiyé. ARSA ye fura koumoré yiáno hoiyé de ki, zetodin añára basi así, zalem ókkolór hélaf añára loçí zaiyum, taráttu añára bodla loi zaiyum. Arkanot mazé zetodin gíla ful fuçái nofarí, etodin añára e zalem Mog bagir loiyéne mukabela gorí zaiyum. koumoré ekkán aros de ki, koume añárálla dua goródde óito gile, añárálla yián kafi, koumor dua matár uore tákile, Allaye ziyán saá yián añára gorí faijjóm bóli ARSA r torfóttu hoiyé de asé. Yián óiye de ARSA r report. Honó kosúr nái de mas maroiya sair zonoré zalem terrorist AA r torfóttu bekanuni dóri félaiye de endilla Teknaf Naf nodi Cáfoddiyar gáñth baiyéne kessú mas maroiya manúic ókkol mas maittó giyé de eçé bekanunir sáñte taráre arrest goijjé de. Taráre arrest goríyene ohónor woktót mazé aijjó foijjonto eri diyé de nái, ziín tará admabazi gorér bóli midiya ókkolor torfóttu hoiyé. Ohónor woktót mazé ziín manúic ókkol dóijje, híinoré eri dibálla bóli Bangladecór torfóttu tolobó goijjé. Teknaf Naf nodi Cáfoddiya tará mas maribálla neille 11 tarík Februari 11 baze 30 minitot beéinna hítararé arrest goijjé de, arrest goríyene bekanuni tarár górot mazé taráre wapesó no de bóli Bangladecór torfóttu midiya ókkole hoiyé de yián zana giyé. Sair zon Bangladecór mas maroiya, híinor nam óiye de Muhammod Hason, 30 bosór, Abdur Rohim, 20 bosór, Muhammod Zubair, 26 bosór, Muhammod Husein, 16 bosór. Itará sair zonoré bekanuni zalem terrorist AA ye dóriyene kobza gorí raikké bóli Bangladecór torfóttu midiya ókkole hoiyé de zana giyé. Héndilla zodi admabazi gorédde óito gile decór tijarotor hálot ó hóraf ói zaibogói, decór hálot ó hóraf ói zaibogói. Endilla gorí zodi tará admabazi ókkol gorédde óile decór tatallukat ó hóraf ói zaibo bóli Bangladecór torfóttu hoiyé de zana giyé. Yián óiye de Dhaka Tribune Newsor report. Ohónor woktót mazé Arkanot musolsol zalem terrorist AA ye nanan torikar zulum ókkol gorédde iín hotó din saá foribó bóli hoiyéne kempottú rifuzi ókkole perecani zahir gorí hoiyé. Kessúr maa-baf ókkol Arkanot mazé asé, ar kessú ohónor woktót rifuzi kemsot mazé aigiyégói, hítara bicí perecani zahir gorédde ki, tará ohónor woktót mazé Arkanor 14wán cóororé kobza goilleyó, kintu musolsol cúdu musolmanoré target gorí gorí zulum ókkol gorér, zulum híin ó torika loi gorér, ziín boddac gorí nofaré, héndilla boddacor baára zulum gorédde óito gile manúic ókkol keéngorí zibon zabon goríbo bóli hoiyéne beca-beci perecani zahir goijjé. Hotó din hókum diyé de ki Surfat Dibil IDP kempottú farat tará zai faribó bóli hoi, tará zettót farat giyé, hé durot mazé abar mara dóra gorí hoódde ki tuáñráttu fara háli gorí diya foribó. Eddháhottú farat zaibólla order de, ar eddháhottú fara háli goríbolla order de, futbol kéla fán Arkanor musolman ókkoloré zalem terrorist AA ye kélar bóli kempottú perecani zahir gorí hoiyé. Yián óiye de kempor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyó de yiánot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.